Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku-angku, mama-mama dan sanak sedenya. Ete-ete adik-adik juga menakan di mana saja berada. Ketik nendak bersabit namo gadang nan bayi bau gala dari ujung lapeh ke pangka, dari tapi lapeh ke tangga. Bahia nan ado di kampung maupun ado di perantauan. Baiklah angku-angku dan sanak sedenya. Sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita selalu diberi kesehatan, diberi hidayah, diberi petunjuk. Bela dun sana sadanya kini tu ambo kama coba menyampaikan petatah petitih orang lawak, orang sesua nan sangat berguna sekali dewa. Karena banyak petatah petitih ko nasihat untuk awak. Antara lain dikatakan tagak di kampung membela kampung, tagak di suku membela suku, tagak di nagari membela nagari. Di ma bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di ma tanah digali, di situ air disawak. Di ma ranting dipatah, di situ jalan ditempuh. Jangan ndak tinggi dari pucuk, jangan ndak gadang dari batang. Cupak jangan diganti orang panggale, jalan jangan biasa dari orang lalu. Kok gadang jangan malendo, kok tinggi jangan main pok, kok lebar jangan main. Cewang di langit tanduk kapaneh, gabak di hulu tanduk ke ujung. Di bawah orang ke tengah balai, inge orang lihat teh, nan di bawah kok main pi, tirih kok datang dari langit. Nangkuangku dun sanak sedenya. Itulah latah petitih di bidang politik, bapulo di bidang hukum. Kalau panjang, ya dikat. Kalau singke, ya diuleh. Kalau ringgit, ya dikuntiang. Jalan pasar nang kali tampuah, labuah nan golong nang kali lalu. Nagari bapaga jo undang-undang, kampung bapaga jo pusako. Nan bagari nang kali pae, nan bau kuat nang kali kabuang, nan babarih nan babar labeh, nan bau kuat nan bajangko, nan balukih jolim bako. Tibo di mato indak dipiciangkan, tibo diparui indak dikabdikan, tibo di dado indak dibusuangkan. Ada diisi limbago dituang. Kalau anda gadang di kampung, maisi kampung. Kalau anda gadang di suku, maisi ke suku. Kalau anda gadang di nagari, maisi nagari. Kalau anda gadang di alam, maisi di alam. Bapulo di bidang sosial, mambiak contoh kanan sudah, mambiak tua kanan man. Kalau melompek sama patah, kalau menyuruh sama bungkuat, talungkui sama makan tanah, tati lantang sama minum air. Saciu bayam sadanciang babasi, kabuki sama mendaki, kalurah sama manurun. Kalau bare sama dipikuang, jiko ingan sama dikincing. Nan buak sama dibuang, narancak sama dipakai. Pikia itu pelito hati, tanang ulu kato, diam seribu akal. Nangkuang dun sanak surinya, bapulo petatah petiti di bidang ekonomi. Imai pangkai kayu, rajin pangkai pandai. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Dan ado samo dimakan, nan nindak samo dicari. Anda kayu kue mencari, anda ilmu kue bakulu. Arok di buruang tebang tinggi, punai di tangan dilapehkan. Marugi mangko kepalabu, bajari mangko madak. Baraki-rakitlah kala hulu, baranang-ranang katapian. Basaki-saki lah dahulu, basanang-sanang kemudian. Nah itulah angku-angku dun sanak serenya, petatah petitih orang awak siswa. Dan banyak sekali kalau kita inok menuangkan artinya atau hikmah nantakan uang dari petatah petitiko karena membaisikan nasihat-nasihat untuk awak bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.